Bonjour à toutes et à tous et bienvenue à bord du vol du Sankofa qui célèbre aujourd'hui l'Afrique. À l'occasion de la Journée de l'Afrique qui a lieu le 25 mai de chaque année en souvenir de la création de l'Organisation de l'Unité africaine le 25 mai 1963. Mais qu'est-ce donc l'Afrique et quelle est sa signification selon vous ? Avez-vous déjà tenté de répondre à cette question ? Eh bien, pendant que vous y réfléchissez, découvrons la réponse sous forme de poème de John Abiose Nicol, médecin, poète, diplomate et écrivain sierra-léonais. La signification de l'Afrique. Afrique, tu n'étais qu'un nom pour moi, mais maintenant tu es face à moi comme un défi vert sombre. À cette fois forte en la liberté, la vie plus abondante, ce que nous avions professé en criant, dans le microphone qui écoutait silencieusement ou sur un rivage étrange d'une mer faite de visages perplexes blancs troublés, de la culpabilité secrète impérialiste et criant vers toi d'un regard plein d'euphémisme, comme tu apparais toujours à tes fils seuls sur des rivages lointains. Alors le ciel froid et le continent disparaîtraient dans une brume mentale grise, et à sa place, l'hibiscus fleurit en rouge écarlate et le bougainvillier en mauve passion s'enroule autour de fortes branches. Les palmiers se dressent comme de grandes femmes moralistes et fières, secouant leurs mèches tressées contre la brise suggestive et fraîche du soir. Le court crépuscule passe, la pleine lune blanche tourne sa joie ronde vers l'espace dégagé. Entre les branches, il y aura de la danse ce soir, et dans mon cœur palpitant, beaucoup d'amour et de rire. Oh, j'en ai marre du froid et du soleil nordique, des visages blancs fantasmagoriques anxieux, de m'accroupir sur des feux sans chaleur dans ma chambre solitaire. La seule chose dont je ne me suis jamais lassée était la gentillesse persistante de toi si peu sans peur, de ma grave étrangeté sombre. Donc je suis revenu naviguer sur la côte guinéenne, aimer la sophistication de tes braves nouvelles villes. Dakar, Accra, Cotonou, Lagos, Bathurst et Bissau, Liberia, Freetown, Libreville, la liberté est vraiment dans l'esprit. Va dans l'arrière-pays, disait-il, pour voir la vraie Afrique. Pour qui que tu sois, c'est de là que tu viens. Va dans la forêt, à l'intérieur de la forêt, tu trouveras ton cœur caché, ton esprit ancestral muet. Alors, j'ai pris la route tout joyeux. Maintenant, tu es devant moi passif, avec ton défi vert sans équivoque. Est-ce donc tout ce que tu es? Cette longue route rouge inégale, cette succession occasionnelle de tas entassés de 4 murs debout, de toits d'herbe en chauve, parfois embellis par une fine couche de plâtre blanc et recouvert de minces zinc ondulés inclinés. Ce visage patient de corps défaits par les intempéries qui s'inclinent sous de lourdes charges du marché. Le cycliste pédalant vacille devant du mauvais côté de la route comme incertain de sa nouvelle liberté. Les poules hurlantes, les chèvres gravides déboulent maladroitement avec peur sur la route. À travers la vue du pare-brise de ma voiture, 4 cylindres, un camion surchargé fonce follement sur moi. Plein de produits, de passagers avec le conducteur penché, dehors de la poussière tourbillonnante pour guider son véhicule, obsédé et balançant. À côté de lui, sur le siège surélevé, son passager de première classe, serré et timide, mais il continue. Sur tant et tant de kilomètres par heure, en regardant avec ses yeux injectés de sang, son visage non rasé et son regard concentré. Sa devise, peinte de chaque côté, Transport Sunshine. Nous vous y emmenons sans problème, le Seigneur est notre berger. La poussière rouge se dépose sur les feuilles vertes. Je sais que tu me décevras, Seigneur. Bien que j'ai rougi tes verts pâturages, c'est seulement parce que j'ai toujours tant voulu que j'ai toujours été déçu. Du sud et de l'est et de mon ouest, le désert de sable occupe le nord. Nous regardons au vaste continent et l'appelons aveuglément le nôtre. Tu n'es pas un pays, Afrique, tu es un concept, façonné dans nos esprits, chacun le sien, pour cacher nos peurs, chacun les siennes, pour rêver nos rêves, chacun les siens.
Seuls ceux en toi qui connaissent leurs parcelles circonstruites jusqu'à ce que la charrue soit stable peuvent récolter puis lever les yeux vers le vaste bleu à l'intérieur du bol de ciel émaillé qui te couvre et dire « Ceci est mon Afrique » pour signifier « Je suis content et heureux, je suis épanoui dansant et autour. J'ai gagné les petits plaisirs de mes mains, mes reins, mon cœur et l'âme qui suit dans mon ombre. Je sais maintenant ce que tu es, Afrique. Bonheur, joie et accomplissement, et un petit oiseau qui chante sur un manguier. » C'est ça la vraie signification de l'Afrique. Mon cliché africain du jour est un nombre. 1 milliard. Eh bien, ce sera le nombre de jeunes de moins de 18 ans que comptera le continent africain d'ici 2050, selon les prévisions des Nations Unies. L'Afrique comptera alors 40% des enfants de l'humanité. Ce nombre est décrit comme une menace, selon les chantres du néo-malthusianisme tels que le président français Emmanuel Macron. Mais ce nombre est surtout, selon nous, une opportunité pour l'Afrique, parce qu'il nous promet des millions d'éclosions de génies africains, des inventeurs, des écrivains, des historiens, des agriculteurs, des artistes, etc. Autant d'atouts pour un développement certain, à condition bien entendu que les gouvernants y mettent les moyens. Ce qui est déjà peut-être le cas dans votre pays à vous. Eh bien ça, je vous laisse me dire et réfléchir à tous les génies africains qui font déjà son bonheur et son honneur de par le monde entier, tels que l'auditeur fidèle Mafeo Nkoubé chez Google à Londres, à tous les génies qui patientent dans l'antichambre du succès, eux qui vont voir éclore demain sous nos yeux leurs rêves et qui méritent notre soutien. Et à votre génie à vous, qui contribuez à votre manière à une Afrique debout et magnifique. Magnifique comme mes assistantes et assistants du jour, Eden, Tabara, Alpha, Yélé et Shola. Ce sont comme des millions d'autres enfants sur ce continent et ailleurs, le futur d'une Afrique forcément magnifique. Chers amis, retrouvons-nous jeudi sur le Sankofa pour un autre périple africain. Merci et bonne journée.